croeso, braf o gyda chi. A diolch hefyd am yr gair y weddi, yn jyst yn atgoffa ni'n dydi. Pam dyn ni yma, be dyn ni disgwyl cael pan dyn ni'n dod ynghyd fel hyn. Hynny yw, dyn ni'n cyfarfod pobl dyn ni'n nabod, ond dyn ni wedi dod i gyfarfod yr arglwydd yn dydyn ni. A fel rhan o hwnna, mi newn ni ganu efo'n gilydd, a dwi'n meddwl yr emyn gan gyntaf di fy Iesing waredwr a wedyn fydd ni'n arall yn syth wedyn. So dewch i ni godi i addoli gyda'n gilydd. Amen.
Dwi am wneud darlleniad byr nawr, a wedyn plant, a dwi gael o chi wedyn, ond dwi am wneud darlleniad nawr os gai. A mae darlleniad yn dod o Matthew 28, adnodau 16 i 20. Dyma'r 11 disgybl yn mynd i Galilea, i'r mynydd lle roedd Iesu wedi deud wrthyn nhw am fynd. Pan welon nhw Iesu, dyma nhw'n ei addoli ac yn dweud, dwi wedi cael awdurdod llwyr i reoli popeth yn y nefoedd ac ar y ddeiar. Felly ewch i wneud pobl o bob gwlad yn ddisgyblion i mi, a'i bedyddio nhw, fel arwydd ei bod wedi dod i berthynas â'r tad, a'r mab, a'r ysbryd glân. A dysgwch nhw i wneud popeth dwi wedi ddweud wrthoch chi. Gallwch chi fod yn siŵr y byddai gyda chi bob amser nes bydd diwedd y byd wedi dod. Reiten, blant, ydych chi'n dod i ffrant fel arfer ar gyfer? Gret, oce. Nawr, mae gen i gof, pan oeddech chi'n yr ysgol, Garnedd, nes i ofyn cwestiynau o'n i'n dyfaru. Achos dwi'n cofio rhywun yn gofyn, nes i ddeud rhyw sylw bod fi'n hen, a dwi'n cofio rhywun yn gofyn os o'n i'n cofio'r rhyfel byd dwythan yn yna. Gewn ni weld. Reit. Pa ysgol ydych chi'n mynd i ddechrau? Garnedd? Os rhywun yn mynd i'r heblaw Garnedd, lle ti'n mynd? Rhiwlas. Be ti'n dweud? Melin Griffith. Lle mae Melin Griffith? Lle mae Melin ysgol? O! Dych chi ar ymweliad. O, braf. Oce. Reit. Dwi'n ofyn cwestiwn i chi nawr, a dwi eisiau chi fod yn ofalus, neu ffordd ych chi'n ateb. Okay? Dwi eisiau chi feddwl am eich athrawon dosbarth, athrawon sy'n gwmpas yr ysgol, a dwi'n eisiau chi ddeud dim byd. Ond dwi eisiau chi feddwl, oes yna un athro ydych chi rili licio? O, oes. Okay. Dwi ddim am mynd i ofyn i chi enwi neb. Okay. Rhagofn bod rhywun yn perthyn i'r athrawon eraill. Okay. Ond meddyliwch chi am yr athro yna, neu'r athrawes yna, ydych chi'n rili licio. Heb i henwi nhw, be ydych chi'n licio amdanyn nhw? Go on. Dyn nhw bron byth yn rhoi ffrau i ni. Okay. Interesting one. Okay. Be ti? Maen nhw'n dysgu'n dda. Okay. Reit, dyn ni'n mynd i fynd chydig bach yn ddwfn nawr. Be ti'n feddwl, be sy'n dda am y ffordd maen nhw'n dysgu? Y pwnc maen nhw'n dysgu. Da iawn. Okay. Rwy'n arall, meddwl am eich... O, go on, ten. I gyd maen nhw'n gwneud ydy gadael i ni mynd ar hygfod. O, na i ddim ailadrodd hwnna. Maen nhw'n rhoi rhyddid i'r plant. Nw'n i ddeud hynny. Maen rhoi chydig o rhyddid i'r plant. Achos, pam ddwch chi wedi mynd allan bore yma, dwi'n mynd i fod yn siarad am y darn yna'r Beibl nes i ddarllen nawr. A dwi'n bod os wnaethoch chi sylwi, un o'r geiriau oedd yn dod i fyny yn y gair yna, fwy nag unwaith oedd disgyblion. Nawr, ydych chi'n ddisgyblion yn Melin Griffith, Garnedd, lle oedd ti? Rhiwlas, e? Yn yr ysgolion ei gyd. Be ydych chi'n meddwl sy'n gwneud disgybl da? Ydych chi'n disgyblion da? Mynd siŵr, go on. Dangos parch, da iawn. Beth arall, ydych chi'n meddwl? Go on. Neud i gorau glas, neud i gwaith. Wel, da iawn, achos bore yma, dwi'n mynd i fod yn siarad efo'r oedolion ynglŷn â bod yn ddisgybl i yr athro gorau allai unrhyw un gael. Okay? Yr athro gorau allai unrhyw un gael ydy Iesu Grist. Mae'r athro perffaith. Achos mae'n deall ni, ydy athrawon da yn eich deall chi, mae'n deall ni,
Mae'n nabod ni, mae'n caru ni. Mae'n caru ni gymaint fwy na fyswn ni'n gallu dychmygu. A un o'r pethau fyddwn ni'n siarad amdano fe bore yma, gewch chi ofyn ar ôl yr oedfa i'r oedolion be dyn ni gyd wedi dysgu efo'n gilydd, ydy sut ni yn gallu bod yn disgyblion da iddo fe. A mae hwnna'n mynd i olygu gwrando, mae'n mynd i olygu gwneud be mae'n deithio ni ymwneud a dilyn ni esiampl e. OK. So cofiwch nawr, am heddiw, cofiwch am yr athro da Iesu Grist, a cofiwch nawr pan ydych chi'n mynd nôl i'r ysgol, os ydych chi'n pwyso ar Iesu, os ydych chi'n credu yn Iesu, bod Iesu'n gallu dod gyda chi yn ôl i'r ysgol i fod gyda chi tra ydych chi'n dysgu. So, well done, da iawn. Dyn nhw'n mynd allan nawr? Na? Nôl i'ch set, nôl i'ch set. Nes i ddim ticio digon am y drefn ymlaen llaw. Be sy'n fod i ddigwydd nesaf? Emyn. There we are. Ganwn ni emyn. Arglwydd yma fi, ro fy hun, hon oedd yr un ysdi chwarae'n gynharach, o'n i ddim yn gyfarwydd ag e. Ro fy hun yn llwyr i ti, rhofais rym y gras gefais yno ti. Arglwydd gwn yn wir, bydd pob un gwendid sydd yno fi yn diflannu'n llwyr. Eiriau da, trwy dy gariad a thras. Dewch i ni godi.
O Dduwyn Tad, dyn ni'n diolch i ti am y geiriau yna dyn ni newydd i canu. Am dy gariad a thras di, bod nhw'n atgoffa ni am bwy wyt ti a sut wyt ti'n delio gyda ni. A mae hynny'n rhyfeddol arglwydd. Dyn ni'n sefyll ar y flaen di, dyn ni'n istewd o flaen di bore yma arglwydd, a dyn ni'n gwybod dyn ni'n heiddi dim. Dyn ni'n dod yn hollol waglaw. Ond rwyt ti'n yn derbyn ni am yn bod ni'n dod yn heiddiant Iesu. Ac am hynny arglwydd, dyn ni'n hyderus dy fod ti yma gyda ni bore yma. Dyn ni'n hyderus o dy gwmni di. Dyn ni'n hyderus o gen ti rhywbeth i ddeud wrthon ni bore yma. Ac arglwydd yn gweddi ni arglwydd yw y bydde di'n gwneud hynny'n glir i ni bore yma. O'r gair, o'r caneuon, o'r bregaeth, sut bynnag, gwasga beth wyt ti eisiau gwasgu ar ein calonnau ni. Wyt ti'n nabod ni bob un, ti'n gwybod sut mae arna ni ydy pethau mynd yn dda, dyn nhw ddim. Helpa ni glosio ata ti, i glywed beth sydd gen ti i'w ddeud wrthon ni. Mwyn dy enw. Amen. Wel, fel sonies i wrth yr plant y bore yma, dwi am yn gwachodd ni edrych gyda'n gilydd ar rhywbeth fi o'n i'n edrych arno yng Ngyrsalem dros yr haf. Nethon ni gyfres byr dros mis Awst yn edrych ar byw fel disgyblion. Byw fel disgyblion. Ac yn y gyfres, fe wnaethon ni edrych ar 5 peth oedden ni'n teimlo oedd yn nodweddu bod yn disgyblion. Bydd rhai o'n chi wedi clywed hyn o'r blaen achos nes i gyfeirio'n fer ato fe lawr yn Aberystwyth yn mis Awst. Be sydd ei fod yn wir amdano ni sydd yn ddisgyblion? Dyn ni fod i roi Iesu yn gyntaf. Dyn ni fod i roi Iesu yn gyntaf. Dyn ni fod i ddilyn ac i fyddhau iddo fe. Dyn ni fod i weld ffrwyth gwaith yr ysbryd yn ein bywydau ni. Dyn ni fod i garu disgyblion eraill. A be dwi'n mynd i rhannu gyda chi bore yma oedd y 5 peth fi o'n i'n edrych arno o ran bod yn disgyblion, sef fel disgyblion, beth sydd fod yn wir amdano ni yw bod ni hefyd yn gwneud disgyblion. So, dyn ni yn disgyblion, ond dyn ni yn gwneud disgyblion. A y neges fawr tu nôl i'r gyfres fi o'n i'n edrych arno gyda'n gilydd dros yr haf, a mae'n neges bwysig i bob un ohono ni, yw bod ni yn cael yn atgoffa eto bod bywyd o ddilyn Iesu, bod mae yn hynny mewn fywyd cyfan o ddilyn Iesu. Dwi ddim jyst yn un digwyddiad, dod i gredu a dyna ni. Dwi ddim chwaith, dydy natur bywyd disgybl ddim yn golygu jyst dod i oedfar fore Sul a dyna ni am y rest o'r wythnos. Dwi ddim yn golygu hynny. A mi fedrwn ni ddeall hynny wrth edrych ar be oedd disgybl yn golygu yn adeg Iesu Grist. Hynny yw, oedd e'n ddarlun gwahanol iawn i ddarlun, chmod, o'n i'n sôn am dosbarth, ynddo'n, ag athro ag athrawes mewn dosbarth. Oedd e'n ddarlun gwahanol iawn, achos yn adeg Iesu Grist, os oeddech chi'n ddisgybl i rywun, oeddech chi'n mynd i fyw atyn nhw. Oeddech chi'n gadael eich cartre, a oeddech chi efo nhw bron iawn drwy'r amser, yn byw gyda'r person oeddech chi'n ddisgybl iddyn nhw, yn treulio holl amser yn eu cwmni nhw, yn siau hefelychu nhw. A mae yna sawl person wedi disgrifio, wedi defnyddio term gwahanol i ddisgrifio hwnna. A maen nhw wedi disgrifio disgyblion y Testament Newydd fel prentisiaid. Rhywun oedd yn dysgu crefft, rhywun oedd yn treulio amser gyda rhywun. Y gair groeg am ddisgybl ydy mathetes, os dwi wedi deall yn iawn, a mae allan rhywun yma anghywiro i, dwi ddim yn... Nes i driad wneud groeg Testament Newydd ar ôl ymddeol, ond oedd e jyst rhy anodd. So I give up. Ond y gair groeg am disgybl ydy mathetes sy'n dod o'r ferf sydd ynglyn â'r gair dysgu. Ond mae'r darlun o brentis, falle,
yn golygu mwy, achos mae'n golygu mwy na jyst eistedd mewn dosbarth, yn dydi? Mae'n fwy na jyst rhywbeth i'r pen, mae'n ynglyn â'r ffordd yn ni'n byw. Nes i ar draws 2 ddyfyniad, y gwir, a dwi am ddarllen y 2 i chi, ynglyn â be oedd e'n golygu i fod yn brentis neu'n ddisgybl i Iesu Grist. Hwn di'r cynta. Yn Saesneg mae'r 2 digwydd bod. An apprentice is a student who is intentional about learning a skill, craft or art from a master. The process is to spend a considerable amount of time and energy on being with the master, learning from them so that one day the apprentice could become like the master. Dyna ydy craidd y peth, a dyna dwi am yn ei feddwl gyda'n gilydd. Sut dyn ni'n medru bod yn debyg iddo fe? Dyfyniad arall wedyn gan ddyn o'r enw Dallas Willard, fydd rhaid i chi falle yn gyfarwydd ag yn sôn am fod yn ddisgybl. Discipleship, meddai Willard, a mae'n rhoi mewn cronfachau apprenticeship. Discipleship to Christ is the status within which the process of spiritual formation in Christ-likeness runs its course. The result is, a wedi mae'n dyfynnu o lythyr Pedr, growth in the grace and knowledge of our Lord and Saviour Jesus Christ. This is the normal Christian life. As his apprentices in kingdom living and acting, we are with him, learning to be like him. So, dyn ni gyda Iesu yn dysgu fod gyda ge. A felly bore yma, dyn ni'n mynd i edrych ar y geiriau yna, nes i ddarllen. Geiriau olaf Iesu Grist i'r ddisgyblion. Croesoeliad di bod, atgyfodiad di bod. Mae di ymddangos sawl tro iddyn nhw. A nawr am y tro ola, mae'n i cyfarfod nhw am y tro olaf un ar y ddeiar cyn mynd yn ôl i'r nefoedd. A mae'n y bwysigrwydd yn does i eiriau ola pobl. Mae pobl yn gosod lot o stor ar yr hyn mae rhywun yn deud reit ar ddiwedd rhywbeth. Achos maen nhw'n negeseuon mawr. A wrth gwrs, beth gynnon ni fan hyn ydy geiriau sy'n cael ei alw y comisiwn mawr. Y comisiwn mawr. Iesu'n deud wrth i'r disgyblion, dyma be dwi eisiau chi wneud. A gryndwch ar y geiriau. Dwi wedi cael awdurdod llwyr i reoli popeth yn y nefoedd ac ar y ddeiar. Felly, ewch i wneud pobl o bob gwlad yn ddisgyblion i mi, a'i bedyddio'n hwy fel arwydd ei bod nhw wedi dod i berthynas a'r tad, a'r mab, a'r ysbryd glân. Nawr, dwi'n yn gwybod be oedd eich ymateb chi pan glywsoch chi'r geiriau yma, ond dyn ni wedi clywed y geiriau yna dro ar ôl tro. A mae'n bosib i deall nhw ar y lefel o ddeud, yn job ni nawr ydy mynd allan a deud wrth bawb am Iesu Grist. A mae hynny'n wir. Mae'n cynnwys hynny. Ond mae yna fwy iddo fe hynny. A dwi'n meddwl gobeithio nhw'n i weld hynna gyda'n gilydd y bore yma. Felly, 3 pen sydd gen ni ar cyfer ni bore yma, sydd yn disgrifio gobeithio yr hyn mae Iesu'n yn galw ni wneud. Yn gyntaf, mae Iesu yn ein galw ni i wahodd pobl i ddod i berthynas gyda ge. Yn ail, mae Iesu yn ein galw ni i ddangos bod hynny wedi digwydd. Ac yn drydydd, mae Iesu'n galw ni i fod yn ddisgyblion sy'n gwneud disgyblion. Ond cyn dod at y 3 pwynt yna, dwi jyst am sôn am un cymal bach. Boros wnaethoch chi sylwi yn y darlleniad, oedd yr prif sylw i'r geiriau oedd yn dod ar ôl, felly ewch. A bob tro dyn ni'n gweld y gair felly, mae eisiau meddwl beth sydd wedi dod cyn hynny. Mae yna rhyw ddywediad yn Saesneg, mae'n gweithio reit slick yn Saesneg, dwi'n gweithio yn Gymraeg o gwbl. If there's a therefore, ask what it's there for. Okay? So, os ti'n deud felly, wel pam, be mae di deud sy'n golygu bod ni'n deud felly nawr? A cyn y geiriau felly, mae Iesu'n deud, dwi wedi cael awdurdod llwyr i reoli popeth yn y nefoedd ac ar y ddeiar.
cyn mynd ymlaen i ddeithio nhw be i wneud, mae'n gwneud y datganiad yma. Mae'n gwneud y datganiad yma wrth i nhw ac wrthon ni hefyd fel ei ddisgyblion e. A be mae'n deud? Mae'n deud, dwi wedi cael awdurdod llwyr i reoli popeth yn y nefoedd ac ar y ddeiar. Mae'n deud bod gynno fe awdurdod i reoli popeth. Reoli popeth. Be sydd gan hwnna i wneud efo be sy'n dilyn? Be sydd gan y ffaith bod ar awdurdod i reoli popeth i wneud efo'r ffaith fod e'n rhoi job o waith i'r disgyblion i wneud? Dwi'n meddwl mae yna ddau beth sy'n sefyll allan. Yn gyntaf, wrth wneud i waith mae'n rhaid ni gofio pwy ydy e. Pwy ydy Iesu? Cofio ei fawredd cofio ei allu cofio ei nerth Mae'n yn dysgu ni i fod yn heiddi, yn sylw ni, yn clod ni, yn mawl ni, ac mae ganddo fe'r awdurdod, a mi ddylen ni wrando arno fe fel yr un sydd ar awdurdod. Ond mae'n neud rhyw bwynt pwysig arall hefyd, dwi'n awgrymu. Mae Iesu sydd yn dal yr holl awdurdod yma yn gweithredu mewn ffordd gwahanol i'r ffordd mae byd yn gweithredu awdurdod. Tydy e ddim yn gorfodi i awdurdod. Os dyn ni'n edrych ar y byd, falle mae fi sy'n mynd yn hen, ond mae'n fwy gwir am yn cyfnod ni nawr na mae wedi bod ers blynyddoedd. Be dyn ni'n gweld ydy, a dwi'n mynd cyfeirio at unrhyw wlad neu rhywbeth penodol, dyn ni'n gweld ar draws y gledydd, be dyn ni'n gweld ydy pobl mewn awdurdod yn gorfodi. Pobl mewn awdurdod yn mynnu cael ei ffordd. Pobl mewn awdurdod yn dweud, fel hyn mae'n rhaid iddi fod, ac yn gorfodi pobl i wneud y peth a'r peth. Ond mae Iesu'n dweud, mae gen i awdurdod, ond dwi'n gorfodi neb. Mae gen i awdurdod, ewch chi i wneud rhywbeth. Mae gen i awdurdod, ewch chi i wneud rhywbeth, felly ewch i'r holl fyd. Be mae'n gwneud yw, mae'n ymddiried y gwaith o ddangos ei fawredd i'r byd i bobl fel ni. Na mae hwnna'n rhyfedd mewn un ystod, yn dydi? Mae'n ymddiried ei waith o ddangos ei awdurdod i bobl fel ni. O'n i'n darllen yn nodiadau mewn neithwr cyn mynd i gwely, a ni'n cael yn atgoffa, dych chi'n cofio pan gafodd Iesu fradychu? A ddath y milwyr ato fe. A nath Seimon Pedr dynnu'r cleddyf allan a taro'r cleddyf. A mae Iesu'n gwella'r glist ac yn y blaen. A mae'n deud, a dwi'n cofio'r union eiriau, ti ddim yn sylweddoli, tysa ni eisiau, os ni'n gallu galw'r angylion lawr a sortio hwn i gyd allan fy hun. Ond nid felly mae'n rhaid iddi fod. Iesu yn gweithredu mewn ffordd gwahanol. Eto, a dyna be mae'n gwneud yn fan hyn. Yn hytrach na ni mae pawb yn credu yno fe nawr. Dim fel yna mae'n gwneud. Cynllun Duw, doethineb Duw, a weithiau mae doethineb Duw yn anodd i ni ddeall, doethineb Duw i ymddiried ei waith o ddeud wrth bobl amdano fe, a gwahodd pobl i'r bywyd i rai fel ni. Yn gwaith ni fel pobl gyffredin, mae Duw yn ymddiried y gwaith yma i ni, y gwaith yma o wahodd pobl i ddod i berthynas ag dangos bod hynny'n digwydd a bod yn ddisgyblion sy'n gwneud disgyblion. So, dwi wedi cyrraedd y pwynt cyntaf nawr, byddwch chi'n falch o wybod. So, gwahodd pobl i ddod i berthynas â Duw. Mae'n rhaid i ni gofio beth dyn ni wedi cael yn galw iddo fe, a be dyn ni'n galw pobl eraill i'w brofi. Sef yn bod ni'n galw pobl i ddod i berthynas â Duw yng Nghrist. Ond ni'n sôn bod ni wedi cael cyfres o bregethau am hyn yng Ngyrsalem dros yr haf, ac yn un o'r pregethau yna, nath Rhys wneud y dyfyniad yna. Nid safbwynt ydy Cristnogaeth. Mae yna sawl safbwynt yn y byd, mae'n does. Nid safbwynt ydy Cristnogaeth, ond perthynas
gyda pherson yn arglwydd Iesu Grist. A mae hynny'n bwysig iawn i ni i gofio y dyddiau hyn. A mae Iesu'n cadarnhau hynny yn ei eiriau olaf fan hyn. Mae'n deud wrthon ni, mae un o'r pethau sydd wedi fod yn wir am ddilynwyr Iesu yw i bod nhw, fel mae fersiwn Bible.net yn deud, wedi dod i berthynas â'r tad, a'r mab, a'r ysbryd lan. Ac wrth gwrs, dyn ni'n sylweddoli peth mor arbennig yw cael bod mewn perthynas â Duw, yn dad, mab ac ysbryd lan. Rhywbeth sydd y tu hwnt i ni. Dyn ni'n cael byw yn rhywbeth sydd y tu hwnt i ni, yno ni'n hunain. Oherwydd gwaith Iesu sy'n gwneud cael y berthynas yn y bosib. Mae Paul yn y llythyr at yr Efeiniaid yn dweud, pan oedd pethau'n gwbl anobeithiol arno ni. Dyma'r Meseia yn dod ar yr adeg iawn i farw droson ni rai drwg, pryn bod unrhyw un yn fodlon marw dros berson hunangyfiawn. Falle byddai rhywun yn marw dros berson da, ond dangosodd Duw i ni gymaint mae'n ein caru ni drwy'r Meseia farw droson ni pan oedden ni'n dal i bechu yn ei herbyn. Fydde pethau'n gwbl anobeithiol i ni, ond i bai am waith Iesu. Gwaith personol Iesu yno ni ydy dechrau hyn i gyd. Gwaith yma'n yn gwahodd ni i ymateb iddo fe'n bersonol, a mae'r gwaith personol yna yn parhau. Fel dwedodd Iesu wrth ei ddisgyblion cyntaf yn Ioan 15. Dwi ddim yn eich galw chi'n weision bellach. Dydy'r meistr ddim yn trafod ei fwriadau gyda'r gweision. Na, ffrindiau i mi ydych chi, achos dwi wedi rhannu gyda chi bopeth mae'r tad wedi ei ddeud. Sut mae hynny'n edrych? Mae'n golygu fod Iesu'n dod yn agos ato ni, a yn y gan ddwytha yna, ganwyd, closio ato ni, bod Iesu'n dod yn agos ato ni. Mae'n golygu bod yr ysbryd lan yn gweithio yno ni, mwyn i ni ddod yn agosach ato ef eto. Dych chi'n cofio'r dyfyniad yma? Pan o'n i'n sôn am brentisiaeth, so that one day the apprentice could become like the master, bod ni'n dod yn debycach i Iesu. A gyfeiriwyd hefyd at yr adnod yna yn ail Llythyr 4. Dwi am i chi brofi mwy a mwy o ffafr a haelioni ein harglwydd a'n achubwr Iesu Grist a dod i'w nabod yn well. Dod i'w nabod yn well. Sut, tas rhywun yn stopio ni, a chymod, dydy pobl ddim yn siarad lot am bethau agored ysbrydol, tas rhywun yn stopio ni, ac yn gofyn i ni ddisgrifio ein perthynas ni a Iesu nawr. I ddisgrifio ein perthynas ni a Iesu nawr. Be fydden ni'n deud? Meddyliwch am hynny am eiliad, a dwi'n meddwl gyda chi. Tas rhywun yn gofyn i ni ddisgrifio ein perthynas ni a Iesu nawr, be fydden ni'n deud? Dyn ni gyd mewn sefyllfaoedd gwahanol. Falle bod rhai ono ni wedi bod yn disgyblion ers blynyddoedd. Falle bod rhai ono ni, dyn ni ddisgyblion gymharol newydd. Ond mae perthynas i fod yn rhywbeth byw a dynamic. A mae hwnna i fod yn wir am ein perthynas ni a Duw. A dyna mewn gwirionedd yw bywyd disgybl. Dewch i ni ddymuno i weld hynny'n dod yn fwy amlwg yn ein bywydau ni. Ac yn sgil hynny, bod ni'n cael y fraint o wahodd pobl eraill i'r un peth. Mae'n beth rhyfeddol mewn gwirionedd yn dydi. Bod ni'n cael profi'r fath fraint, a wedyn dyn ni'n cael y fraint o wahodd pobl eraill i ddod i hynny. Achos dyn ni'n gwahodd pobl i ddod i berthynas gyda'r un mwyaf doeth, yr un sy'n yn delio efo ni mewn cariad y grasiau, oedd geiriau'r gan yn deud. Yr un mwyaf doeth, mwyaf sensitif, mwyaf gofalus, mwyaf ffyddlon, i wneud ddim yn siomi ni, wneud ddim yn cymarwain ni. Dyn ni'n cael gwahodd pobl at un, a fydd bob amser yn ceisio'r gorau drostyn nhw. Weithiau, pan dyn nhw ddim yn gweld y peth eu hunain, mae hwnna wedi bod yn wir yn dan o ni. Weithiau, mae Duw eisiau'r gorau drostyn ni, a dyn ni ddim yn ei weld e.
Da ni'n cael gwahodd pobl i berthynas gyda Duw ei hun, yn dad, yn fab ac yn ysbryd lan. Dyna'r peth cyntaf mae disgybl yn cael wneud. Ond mae yna fwy, achos mae'r adnod yn mynd ymlaen. Yr ail bwynt yw, mae disgybl yn cyhoeddi beth sydd wedi digwydd. Mae Iesu yn sôn am gyhoeddi beth sydd wedi digwydd. A be mae'n sôn amdano ydy bedydd. Ewch a gnewch disgyblion a'i bedyddio. So mae'n sôn, mae'n cyfeirio at y bedydd. A reswm mae'n cyfeirio at y bedydd yw, mae'n arwydd, ynddi? Mae'n arwydd o newid sydd wedi digwydd ym mywyd rhywun. Does na ddim hyd yn y dŵr, nag oes? Does na magic yn y dŵr. Arwydd ydy datganiad bod bywyd newydd yn Iesu wedi cychwyn ac ymrwymiad i ddal ati i weithio ar gynnal a datblygu'r newydd hwnnw gyda nerth Duw a mewn cymdeithas gyda Christnogion eraill. A felly, pan mae'n sôn am y bedydd yn benodol, yr egwyddor tu nôl iddo yw bod y bywyd newydd yma sydd yn wir amdano ni yn dod yn amlwg. Bod e'n dod yn beth mae pobl yn ei weld. Mae ffydd yn cychwyn yn dydi, yn amlwg yn beth personol iawn yn dydi. Dyn ni gyd yn goffod ymateb drosto ni'n hunain. Mae'n bersonol, ond tydi e ddim yn breifat. Meddyliwch am hynny am yna bach. Mae'n beth personol, ond tydi e ddim yn breifat. Mae'n beth i ni fod yn agored amdano fe. A dewch i ni fod yn onest, weithiau, dyn ni chydig bach yn swil. Weithiau mae chydig bach yn anodd i ni fod yn agored amdano fe, achos dyn ni'n poeni be mae pobl yn meddwl ohono ni. Ond mae'n beth i fod yn agored amdano fe. Dwi'n gwybod, falle bod chi'n gallu meddwl am enghraifft yn eich meddwl, ydych chi rioed wedi cyfarfod rhywun sydd wedi cael rhyw brofiad, falle bod nhw wedi cyfarfod rhywun neu bod rhyw ddigwyddiad rhyfedd wedi digwydd iddyn nhw, a fedrwch chi ddim cael cegau nhw. Maen nhw eisiau deud wrthych chi drwy'r amser, falle bod nhw wedi cyfarfod rhyw arwr, neu wedi bod i rhyw gyngerdd, neu wedi gweld rhyw lun mewn amgueddfa, mewn oriel neu rhywbeth o'na. Ydych chi rioed wedi cyfarfod, maen nhw wedi cael ei gwefreiddio'n llwyr. A maen nhw'n gallu bod chydig bach yn boring yn dyn nhw. Maen nhw'n mynd on ag on ag on am y peth. Maen nhw'n byrstio eisiau deud. Dyn ni wedi cael newyddion da. Dyn ni wedi cael yr efengil. Dyn ni wedi cael yr evangelion yma, y neges dda yma, sef bod bywyd newydd yn bosibl, bod gobaith ar gael hyd yn oed yng nghanol pethau anodd bywyd. Dwi wedi bod yn dilyn, chymod mae rhywun yn mynd trwy gyfnodau o edrych ar bethau gwahanol yn ei amser personol, a dwi ar Everyday with Jesus ar hyn o bryd, ond mae'n mae'n fodern ar y ffôn, so, come on, dwi down with the kids. Nag, dwi ddim. Chi'n cael bod down with the kids pan ddech chi 65. Ond dwi wedi bod yn dilyn Everyday with Jesus yn ddiweddar, a dyna oedd y peth bore yma. Agos atrwydd Duw ato ni yn y pethau anodd. Pan mae reality caled bywyd pob dydd yn taro ni, yr anawsterau ac yn y blaen, agos atrwydd Duw yng nghanol hwnna. Mae'n mor werthfawr. Mae'n mor arbennig, ac mae'n rhywbeth i ni fod yn agored amdano fe. Mae arglwydd a ffrind gyda ni yn Iesu yn ein harwen ni a'n cynnal ni drwy bob dim. O'n i'n sôn yn gynharach am, lle bod chi'n gallu meddwl, lle newch chi rhannu ambell i stori, pwy ydy'r person mwyaf boring ydych chi wedi cael goffo gwrando arnyn nhw'n sôn am ryw ddigwyddiad neu beth bynnag. Ond mae'n gallu bod chydig bach yn tedious yn dydi. Ond mae'r peth yn byrlymu, mae'r peth yn dod allan ohonyn nhw. Wel, dyn ni wedi cael y profiad mwyaf ryfeddol o gael yn caru gan Dduw, creawdwr y nefoedd ar ddeiar, cael ei fabe yn marw drosto ni, cael ei fabe yn cynnig bywyd i ni. Mae'r newyddion ryfeddol yma am be mae Iesu wedi gwneud werth ei rannu.
Mae'r newyddion rhyfeddol yna am y gwahaniaeth mae wedi gwneud ac mae yn gwneud werth i ni sôn amdano fe. Oedd yn ddoniol, oedden ni'n canu un can, o'n i ddim yn gyfarwydd â bore yma. Chyma weithiau, ydych chi'n mynd rhyw gyfnodau yn does, a ydych chi'n canu rhyw rhai cyneuon lot, a wedyn mynd y rai yn mynd yn angof. Wel, chydig wythnosau nôl yng Nghairsalen, eithon ni nôl i'r 80s. Am y rhai, ond ni'n cofio'r 80s. Na ddim ofyn i neb godi llawn am byd fyna. Rai o'n i'n cofio, ydych chi'n cofio dyrod y gariad un clymu? Dy gariad fyddo un plith. Mae un o'r llinellau yn y gan yn cyfleu hwn yn dda iawn. Mewn byd o newyn a thristwch, disgyn i rannu pob rhodd, mawr yw dy gariad di atom, disgyn i garu'r un modd. Mae newyddion ardderchog i fyd sydd mewn angen. Mae yna newyn a syched, corfforol ac ysbrydol yn ein byd ni. A mae yna le i ni fod yn barod i rannu am y gwahaniaeth mae Iesu yn gwneud wrth gynnig bywyd newydd. Ond weithiau mae'n teimlo'n awkward, yn dydi? Weithiau mae'n teimlo'n artificial. Weithiau mae'n teimlo'n forced, yn dydi? A dyn ni'n embarrassed amdano fe? I fi, falle mae rhyw amddiffyniad personol am y fy ngwendidau i hwn, i fi, mae yna adnod yn un o lythyrau Peder yn help ofnadw yn fan hyn. Yn 1 Peder 3, 15 ac 16. Mae nhw'n adnodau dyn ni wedi clywed o'r blaen. Byddwch barod bob amser i roi ateb i bwy bynnag sy'n gofyn i chi esbonio beth ydy'r gobaith sydd gynnwch chi. Ond byddwch yn garedig wrth wneud hynny, a dangos y parch fyddai Duw am i chi ei ddangos atyn nhw. Nawr, mae hwnna'n, os dyn ni'n darllen hwnna'n arwynebol ac yn sydyn, mae'n gallu ddefnyddio, dod drosodd fel rhywbeth, gosh, mae hwnna'n anodd i wneud. Sut dwi'n mynd i fod yn barod bob amser? Ond sylwch ar y geiriau. Achos be mae'n deud ydy, byddwch barod bob amser i roi ateb i bwy bynnag sy'n gofyn i chi esbonio. So mae yna batrwm yn fan hyn, chi'n gweld. Dyw hwn ddim yn forced, dyw hwn ddim yn artificial. Mae hwn yn byw yng nghanol pobl, mynd i'n gwaith, delio efo'n cymdogion, mynd i'n cymdeithasau, mynd i'r siop ac yn y blaen. Byw yn bywyd yn agored o flaen pobl. A wedyn gofyn i Dduw agor i llygad nhw iddyn nhw weld Duw ar waith yn ein bywydau ni. A mae pobl yn sylwi, chi'n gwybod? Mae pobl yn edrych arno ni, a mae pobl yn sylwi. A felly y patrwm yma yw, maen nhw'n edrych ar yn bywydau ni, a maen nhw'n gweld rhywbeth, just rhywbeth bach. Rhywbeth bach sy'n esbonio beth ydy'r gobaith sydd gynnwch chi. Beth ydy'r gobaith sydd gynnwch chi. A yn raddol bach, falle ddan nhw ofyn, wel, pam nes ti'n neud y peth ar peth? Neu pam oedd ti'n ymateb yn y ffordd yma neu'r ffordd acw at y sefyllfa yna? So'r darlun ydy, dyn ni'n byw yn bywydau yn agored o flaen pobl, maen nhw'n gofyn, a wedyn dyn ni'n barod. A dyn ni'n barod i rannu, a o'n i licio'r pwyslais, a gan ddangos y parch, fyddai Duw am i chi ddangos atyn nhw. Ac yn y comisiwn mawr, mae Iesu yn deud yn glir eto, mae rhan o'r rhannu yna, rhan o'r ymateb yna, ydy dweud wrth bobl bod nhw'n cael eu gwahodd i fod yn ddisgyblion, bod nhw'n cael eu gwahodd i ddod yn brentisiaid, bod nhw'n cael dod i berthynas y tad a'r mab a'r ysbryd glân. A nawr y trydydd pwynt. Dyn ni'n cael yn gwahodd i fod yn ddisgyblion sydd yn gwneud disgyblion. Na mae union eiriau Iesu yn bwysig yn fan hyn, ewch i wneud pobl o bob gwlad yn ddisgyblion i mi. Fel o'n i'n dweud, dyn ni'n arfer darllen yna, yr adnod yna, a meddwl, ewch i Bregethur Efengil neu ewch i ddeud y newyddion da wrth bawb. A mae'n golygu hynny.
Ond mae'n golygu mwy na hynny, achos mae'n dweud, ewch i wneud pobl o bob gwlad yn ddisgyblion i mi. Mae'n neges fwy. Mae'n neges sy'n mynd lot ymhellach. Mae'n hyfryd cael gwahodd pobl i ddod i gredu. A ddylen ni fod yn gweddio bob amser am fwy o gyfle i wneud hynny. Dyna ni'n cael deud wrth bobl am gariad Duw, am fywyd perffaith Iesu, am y cyfan mae wedi gwneud drosto ni. Ond dechrau ydy credu. Dechrau ydy credu. Mae bod yn ddisgybl yn golygu troi ato fe, ond mae hefyd yn golygu ei ddilyn e. Mae yna wahoddiad i ddod at Iesu, i ddod yn ddisgybl iddo fe. Mae'n delio efo'n gorffennol ni, mae'n sicrhau yn dyfodol ni, ond mae'n newid yn nawr ni hefyd. Mae'n newid yn bywydau ni nawr. Pan dyn ni'n troi at Iesu, mae'n rhoi bywyd newydd i ni fyw e nawr. Ac mae'r bywyd hynny yn fywyd o ddilyn, mae'n fywyd o fod yn ddisgybl. O'n i'n sôn, un o'r testunau fi o'n i'n edrych arno pan o'n i'n edrych ar be oedd yn golygu i fod yn ddisgybl, oedd y syniad yma o bod Iesu'n gwahodd ni i fod yn ffrwythlon. A dyn ni'n gyfarwydd yn dydyn os ewn ni mlaen i'r llythyr at y Galatiaid, efo'r disgrifiad yna o'r ffrwyth yr ysbryd lân yn y bywydau ni. Cariad, llawenydd, heddwch dofn, amynedd, cardigrwydd, daioni, ffyddlondeb, addfwynder a hunan reolaeth. Meddyliwch, na i ddarllen rheina eto. Meddyliwch tas yr un amlwg yn bywydau ni. Cariad, llawenydd, heddwch dofn, amynedd, cardigrwydd, daioni, ffyddlondeb, addfwynder, hunan reolaeth. Mi fyddai pobl yn gofyn, be di'r gobaith sydd gennych chi? Tasyn nhw'n fwy gwir yn ein bywydau ni. Ond, sori, aside oedd yna, bod yn ffrwythlon. A nes i ofyn y cwestiwn i'r gynulleidfa, a nath rhywun ateb yn gywir. Dwi'n mynd i ofyn y cwestiwn i chi, a dwi yn disgwyl ateb, gyda llaw, dwi'n ddim yn un o'r pethau rhethregol yma. Beth yw pwrpas ffrwyth? Dewch, beth yw pwrpas ffrwyth? Dwi'n gofyn y cwestiwn achos o'n i rioed di meddwl amdano fe o'r blaen. Chymo, byddai'n bita ffrwythau, ddim digon yn ôl o wraig, ond byddai'n bita ffrwythau, rai ffrwythau. Dych chi rioed di meddwl beth yw pwrpas ffrwyth? Wel, mi nes i be mae pawb yn gwneud, nes i ar y rhyngrwyd, a nes i ofyn, what is the purpose of fruit? A dyma be ges i. The primary purpose of fruit on a plant is to protect and disperse seeds, facilitating plant reproduction and ensuring the survival of the species. Meddyliwch am ffrwyth Duw ar waith yn ein bywydau ni. Be mae hwnna'n gwneud? Dyn ni'n cael bod yn rhan o'r gwaith yna, o wasgaru'r had yna. Ond hefyd, meithrin, pan mae'r had yna'n cydio, meithrin a chefnogi yn gilydd i dyfu yn y ffydd. Dyna di pwrpas ffrwyth yn ein bywydau ni, bod yn ddeniadol i bobl i ddod at yr arglwydd, ond hefyd i feithrin a datblygu pobl yn y bywyd. Mae Iesu yn galw ni i fod yn ddisgyblion sy'n gwneud disgyblion. Dysgwch nhw i wneud popeth dwi wedi deud wrtho chi. O rhai o'n chi yn Aberystwyth yn ystod mis Awst, a nes i gyfeirio yn fanna at adnodau yn llythyr Paul at y Philippiaid. Pennod 2, am adnod 3 yn deud hyn, a mae'n adnod hyfryd. Mae'r Duw ar waith yn eich bywydau chi yn creu'r awydd yno chi ac yn eich galluogi chi i wneud beth sy'n ei blesio fe. Ond cyn hynny, mae adnod 12 yn deud yn fersiwn Bible.net, gyda pharch a defosiwn i Dduw, daliwch ati i weithio ar eich iechyd ysbrydol fel cymuned. A mae'r gair yna, mae'r geiriau yna, dywediad yna fel cymuned i mewn yn fwriadol, achos mae'n tynnu sylw at y ffaith bod y neges yma ddim i unigolyn, ond i eglwys.
Ddim i unigolyn, ond i gymuned o ffydd. A mae'n pwysleisio, mae'n neges yw hwn, nid yn gymaint i Gristnogion ar ei pen ei hunain, ond i Gristnogion o fewn eglwys. Pan dyn ni'n dod yn ddisgyblion, dyn ni'n dod i berthyn i ddisgyblion eraill. Dyn ni'n dod i berthyn i ddisgyblion eraill. A mae bod yn rhan o deulu Duw, yn rhan allweddol o gynllun Duw mwyn i'r pethau yma dyfu yn ein bywydau ni. Ac mae hynny mor bwysig. Fe ddes i ar draws y dyfyniad yma. Dwi yn darllen llyfrau Cymraeg, ond mae'r dyfyniadau bore yma i gyd yn Saesneg, so dwi'n ymddiheurio. Ond ddes i ar draws y dyfyniad yma. A ni'n licio'r dyfyniad, achos mae'n cynnwys un cyfeiriad diwylliannol, wneith mond pobl uwch ben ryw oedran i ddeall. When we come to faith in Christ, we obtain citizenship in God's kingdom. We aren't Lone Rangers. Dwi'n ei fyny pawb sy'n cofio y Lone Ranger yn Tonto, a mae'r genedlaeth a'n gweud, what's he talking about? Okay? We aren't Lone Rangers. We are indelibly linked to God's people. If we imagine that life is just about Jesus and me, we won't function as faithful citizens. Dyn ni'n cael yn gosod mewn teuluoedd ysbrydol. Dyn ni'n cael yn gosod mewn cymunedau ysbrydol. A mae rhaid ni ymroi hynny. Grandewch ar y geiriau yma o'r llythyr at yr Hebreaid, sy'n sôn am bwysigrwydd bod mewn cymdeithas gyda Christnogion eraill. Gadewch i ni feddwl am ffyrdd i annog ein gilydd, i ddangos cariad a gwneud daioni. Mae'n bwysig yn bod yn dal ati i gyfarfod a'n gilydd. Mae rai pobl wedi stopio gwneud hynny, oedd yna'n amlwg yn broblem y cyfnod yna. Dylen ni annog ar y buddio'n gilydd drwy'r adeg, yn arbennig am fod Iesu'n dod yn ôl i farnu yn fuan. Pan dyn ni'n sôn am wneud disgyblion, dyn ni'n sôn ddim jyst am alw bobl i fod yn disgyblion, ond i gefnogi'n gilydd wrth fod yn disgyblion trwy annog a'n rhybuddion ni. Dyna pam y cymdeithas mor bwysig. Mae dod ynghyd fel dyn ni'n ei bore yma ar ddydd Sul i gyd addoli a gwrando ar air Duw yn bwysig. Ond mae hefyd fod yn bwysig trafod, cefnogi'n gilydd, bod mewn grŵp bach, astudiaeth feibledd, cwrdd-gweddi, grŵp tŷ, beth bynnag dych chi'n ei alw fe, efo cyfaith sydd yn agos atoch chi sydd yn credu, bod chi'n trafod, bod ni'n trafod ac yn gweithio allan be mae bod yn ddisgybl yn golygu heddiw i fi. Achos wrth wneud hynny, dyn ni'n cael gweithio trwy bethau a meddwl mwy am rhoi gwaith Duw ar waith yn ein bywydau ni. Mae Iesu yn galw ni i fod yn ddisgyblion sy'n gwneud disgyblion. Grandwch ar y geiriau yna eto. Dyma Iesu'n mynd ati nhw ac yn deud, dwi wedi cael awdurdod llwyr i reoli popeth yn nefoedd ac ar y ddeiar, felly ewch i wneud pobl o bob gwlad yn ddisgyblion i mi, a'i bydyddio nhw fel arwydd ei bod wedi dod i berthynas a'r tad, a'r mab, a'r ysbryd glân. Dyn ni'n cael yn gwahodd i berthynas gydag e. Dyn ni'n cael yn gwahodd i roi e'n gyntaf. Dyn ni'n cael yn gwahodd i ddwyn ffrwyth. Dyn ni'n cael yn gwahodd i garu'n gilydd ac i dyfu fel disgyblion a gwneud disgyblion. Dyn ni'n cael gwahodd pobl i ddod i berthynas a Duw. Dyn ni'n cael yn gwahodd i ddangos bod hynny'n digwydd trwy fyw yn bywydau yn hollol agored o flaen pobl. A dyn ni'n cael yn gwahodd i fod yn disgyblion sydd yn gwneud disgyblion. Dyma dyn ni'n cael yn gwahodd iddo fe. Dewch i ni wrando eto fi gael yn atgoffa ni am y dyfyniad yna gan Dallas Willard. That is the normal Christian life. As his apprentices in kingdom living and acting, we are with him, learning to be like him. We are with him, learning to be like him. A mae hwnna'n mynd â ni nôl, chi'n gweld, i eiriau ola un Iesu at y disgyblion. Achos mae wedi deud am ei awdurdod, mae wedi deithio nhw be mae eisiau iddyn nhw wneud, a wedyn mae'n deud hyn. Gallwch chi fod yn siŵr y byddai gyda chi bob amser nes bydd diwedd y byd wedi dod. Mae'r pethau yma yn wir amdano ni.
Os dyn ni wedi dod i gredu, os dyn ni wedi dod i roi'n ffydd yn Iesu, mae'r pethau yma yn wir amdano ni. Ydy e'n heriol? Mae lot o'r bywyd Cristnogol yn heriol. Dyn ni ddim yn gwahodd pobl i fywyd hawdd, bywyd esmwyth. Mae yna lot o'r bywyd Cristnogol yn heriol. Ydy e'n heriol? Ydy, ond mae'n rhyfeddol o gyffroes. Mae'n rhyfeddol o gyffroes. A mae'n bwysig i ni sylweddoli, mae'n nid rhyw set o reolau a pethau i wneud yw'r rhain, ond disgrifio mae nhw gan lyniad gwaith Duw yn ein bywydau ni. Sonies i bod ar hyn o bryd dwi ar run efo Every Day with Jesus a roi wythnosau nôl nes i wrando a darllen y geiriau yma a dwi wedi cyfieithu rhain i'r Gymraeg. Nid yw bywyd y Cristion yn ymwneud a gwneud y pethau iawn yn unig. Na bwysleisio'r yn unig yna, achos mae'n golygu gwneud y pethau iawn. Nid yw bywyd y Cristion yn ymwneud a gwneud y pethau iawn yn unig. Mae'n ymwneud a dod yn berson o'r math iawn. Un sydd wedi ei lunio o'r tu fewn gan bresenoldeb a grym yr ysbryd glân. Na ddarllen yna eto, dewch i ni feddwl am hwnna amdano ni'n hunain. Nid yw bywyd y Cristion yn ymwneud a gwneud y pethau iawn yn unig. Mae'n ymwneud a dod yn berson o'r math iawn. Un sydd wedi ei lunio o'r tu fewn gan bresenoldeb a grym yr ysbryd glân. Dyna'r gwahoddiad i ni. Ydyn ni eisiau bod felly? Ydyn ni eisiau bod yn bobl sydd wedi ein llunio o'r tu fewn gan bresenoldeb a grym yr ysbryd glân? Achos dyna mae neges Iesu yn cynnig i ni. Dewch i ni weddio. Arglwydd dad, mae dy wahoddiad i ni trwy dy fab yn rhyfeddol. Mae mor syfrdanol, Arglwydd. Dy fod ti'n yn gwahodd ni i fod yn bobl sydd wedi ein llunio o'r tu fewn gan bresenoldeb a grym dy ysbryd. Dy fod ti'n yn newid ni yn y fath fodd. Dy fod ti'n yn galluogi ni i wneud pethau na gallen ni byth dychmygu y bydden ni medru dygymod â nhw ac ymhel â nhw. Rwyt ti'n wyrthiol yn dy gariad, ti'n wyrthiol yn dy waith, ti'n wyrthiol yn dy ofal a dy gonsern drosto ni. Arglwydd, helpa ni i ddysgu unwaith eto. Mae'n lle ni ydi closio. Yn lle ni ydi troi at y ti fel yr athro da, troi at y ti fel disgyblion da i ti, i wrando arna ti, i dy ddilyn di, i fyddhau i ti ac i ddysgu oddi wrtha ti. Ac wrth ddeud hynny, Arglwydd, dyn ni'n gwybod dyn ni'n methu gwneud dim o hyn yn y nerth yn hunain. Felly bydd gyda ni, Arglwydd. Helpa ni yn ein taith ysbrydol. Helpa ni yn ein taith gyda ti. Nid i weithio yno ni, nid i bedithio ni, nid i'n harwain ni. Yn enw Iesu. Amen. Iawn, gewn ni ganu i orffen, a diolch fel ni'n gweud am y gwahoddiad i gael dod yma. Ond o dda, ynddo fe? Pwy o arglwydd allai beth achub nhw ei hun? Ddim un ohono ni, ynddo fe? Ac ein clonau grwydro'n bell, dy gariad aeth ti draw, ie, dy gariad aeth ti draw. Ie, dim ond ti all achub, ti yw'r unig un. Dewch i ni godi.
Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fydd o gyda ni oll, yr awr hon, hyd byth. Amen.